qab nyob zoo tag nrho tsoom phooj tsoom ywg tsoom tub tsoom kiv tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus na. Hnub no zoo siab ntau kawg nkaus rov qab coj nej tuaj mus saib lawv ua liaj ua teb nyob rau puag pem toj roob siab siab na. Ntawm no yog cov mas tas Amphawv Plhuaj Plab na, hais lus Thaib tsis tshua meej los thov nej a phais thiab. Tej no kuj zoo nkauj tawv tawv, quav pob kws mas daj rhwb rhuv xwb nawb. Lawv mas ua pob kws ntau tiag tiag, tsis zoo li lwm qhov na, lwm qhov mas ua me me tab sis tej no mas ua pob kws ua qos, cog ub cog no txhiv laj txhiv xwm, ua qoob ua loo, cog xyoob cog ntoo, tu tsiaj tu txhu, yug twm yug nyuj, kab npua me es yuav kav yug ntse nrog tej yam uas tsis txhaum kev cai lij choj mas ntau tiag tiag. Tej roob tej hav nplawg ntub ntiag xwb na. Zoo siab na, hnub no kuv coj nej mus saib lawv faus qos yaj ywm na. Qos yaj ywm lawv muab phua ib nplais ib nplais ib nplais ces coj los tso pes thiaum pes thiaum li no na. Nej mus saib seb lawv ua li cas thiab lub sij hawm no lawv tab tom khawb av coj los npoog na. Ntawm no yog ob tug tub hluas tuaj sab teb chaws Phab Mab tuaj. Lawv kuj tuaj ua zog zoo yam li peb thiab na. Lawv tuaj maum khawb av faus cov qos yaj ywm no. Ho ob tug no yog ob tug tso qos, ces ob tug tub hluas pem muaj zog ces cia ob tug tub hluas khawb av faus, ob tug cab hlua, ob tug ho ua txoj kab no lawv thiaj tau paub tias yog txoj kab no lawv thiaj tau cog qos rau thiab. Nyias muaj nyias tas neem, nyias muaj nyias qhov, nyias ua nyias li nawb phooj ywg na. Yog hais tias nej twg nyiam ua zog thiab nej twg nyiam ua hauj lwm li no los tuaj tau na. Tuaj sawv daws sib pab ua kuj tau me ntsis nyiaj coj pais yug tej me tub me nyuam thiab na. Ob tug tub hluas no kuj ua ceev tas tas thiab, tib pliag xwb tag ib kab, tib pliag xwb tag ib kab li na. Tsis dog dig na. Vim rau qhov tias qhov lawv ua ceev no mas yog lawv niaj hnub niaj hnub ua lawm ces lawv yuav ua tau ceev ceev. Ho cov niag yus tsis ua no ces yus mus ua tib pliag xwb ces nplaig hlauv li ntawd. Ob tug no yog ob tug tub hluas xwb. Ob tug no yog ob tug uas tab tom muaj muaj lub zog ces nkawd tab tom cia rau tas neem no yog tas neem rau nkawd tas neem na. Ho cov uas poj niam laus zog lawm no ces cia rau lawv coj mus teeb qos xwb. Ho cov laus dua no thiab no ces lawv coj mus cab hlua cab xais hlua xais pliaj xwb. Saib na, saib saib lawv ua li cas na. Txawm tias kuv coj nej mus saib lawv faus ntev zog los zam txim qhov no zoo nkaus li me ntsis lom zem thiab ces thiaj li yuav tau coj nej mus saib lawv ua kom ntev zog thiab lub neej ua liaj ua teb, ua dag ua zog saib zoo li cas ib qho dhau ib qho na. Pas dej nyob rau puag nrad xwb ces lawv mam li nqus dej nrad coj los rau cov xais uas npau na. Nqus rau no ces lawv mam li tso na. Yuav ua kom tau noj tau muag tsis yog yooj yim kiag no kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus nyob tsis hais nyob qab teb qaum teb tsis hais nyob txawv teb chaws li na. Nyob teb chaws no los lawv yeej ua liaj ua teb ua noj ua haus zoo li no. Tus no los tab tom rau cov no thiab na. Ob tug no mas faus, qhov tseem ceeb kawg nkaus ces yog ob tug faus no yog ob tug siv zog na, kuv thiaj li rau ntua rau ob tug no yog ob tug ua lom zem yeej nrho pa na. Ho cov tom no ces yog tso twb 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 rau xwb, yog kuv thaij deb zog los thov zam txim pub. Txawm tias nej xav mus saib zog los kuv ho deb zog los a phais rau kuv na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, saib ntawm no na, coj nej mus saib seb lawv ua noj ua haus, cog qos yaj ywm vib thi yog li cas rau li cas. Ib thiaum ib thiaum ib thiaum no ces tus faus los mam li faus na. Hais tias nej xav saib xav pom xav paub no ces caum na. Me tub ntsuag channel na, kuv coj nej mus saib tso ze seb lawv tso li cas na. Yam kuv tsis pom no ces mus nyob mus li, ho yam kuv pom ces kuv tso zog los nej a phais na. Ib thiaum dawb vog dawb vog dawb vog no ces yog qos xwb na, lawv muab phua ib nplaim ib nplaim ib nplaim coj los teeb li no. Peb cov niag tsis ua no ces xav tias muab phua ces tib pliag ces ntshe nws yuav tsis tuaj, tab sis lawv muab phua lawm no ces nws thiaj li yuav tau ntau nplaim ntau lub na. Vim rau qhov tias nws muaj nws ib co pob es yuav ua kaus nyob rau hauv, ces lawv yuav cov qhov muag ua kaus ntawd xwb. Txog no, hauv ib nplaim ib nplaim ib nplaim no coj los tso tib li no lawm. Faus na. Ob tug faus no tib pliag tag nrho ib kab, tib pliag tag ib kab li na. Ceev tiag tiag, ib hnub no xwb mas lawv tag ob peb laij ces lawv yeej tau nyiaj ntau thiab na. Txawm tias lawv ua zog pheej yig xwb los ib hnub no lawv tau ntau ces tej zaum lawv tau nyiaj ntau ntau thiab. Tsis yog yooj yim na. Faus no xwb, cov av teb chaws no yog ib co av uas phom phom na, nws tsis zoo li lwm lwm qhov chaw lwm qhov chaw ces av tawv heev na. Qhov no lawv xuas tsheb laij tag lawm tab sis mas av yeej phom heev, xuas hlau ib nyuag fus ib nyuag fus xwb ces nws yeej tau li na. Yeej npog tag li lawm. Yuav coj nej los mus saib ib co ntxiv thiab seb lawv saib zoo li cas ntxiv na. Tib pliag xwb faus ib kab, tib pliag xwb faus ib kab na. Tso tso no, lub tib lub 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 no. Coj nej mus saib cov uas faus kab na. Kuv yuav tas li, tus tab tom ntws ko. Pab sab tom no ua ib thim na, no yog lawv maum na, phooj ywg na, lawv maum faus na. Ob tug sab tom no yog tus cab hlua, cab hlua lawv ua raws kab xwb na. Sab pem no yog cov faus thiab tso, muab thoj kab, muaj li cas los muaj tas, ua cas los ua. Cov saum no yog cov kos yaj ywm na, cov noob kos na, tab tom yuav coj los rau lawv cog. Tsheb saum no thiab ib tsam nyob no na, muab rau lawv cog na. Tsis tas li ntawd xwb, ib pab kuj tseem nyob tom no thiab na. Ntau tas. Pab sab tom no haj yam ntau lawm. Ob no ces tsis khoom ua movie li ne. Tuaj thaij tej no rau nej saib ntej phooj ywg. Cov tib ces lub tib lub lub tib lub lub tib lub no cov dawb dawb no yog noob kos ntag. Mus saib ze tom no. Cov sab pem no yog cov lawv npoog tag na, lawv faus tag lawm. Cov daj vwj vog li vwj vog, cov nej pom no yog ib co lws suav. Ua cov lws suav no tag nrho xwb ces pib kiag cov uas kos yaj ywm no na, khwv tas tas lawm peb Hmoob lub neej. Cov ua liaj ua teb ces yeej zoo li no na. Tsis hais nyob rau toj roob hauv pes tsis nyob rau qhov twg na, lub neej ua liaj ua teb ua kam kaj xes ces yeej zoo li no. Cov dawb vog no yog ib co uas kos na. Tus no tab tus yawm txiv neej tab tom faus na. Lub tib faus faus no na, lawv ua pes thiaum pes thiaum na. Lwm hnub ntsuab ntsuab loj loj ces zoo heev na, cov no muag kim na. Pab sab tod lawv muaj lawv ib pab phooj ywg lawm, pab sab tom no lawv muaj lawv ib pab phooj ywg ne. Ib leeg faus ib kab, ib leeg faus ib kab los na. Tham mas xaj los zoo nkauj tas tas na. Lub pas dej no zoo nkauj tas tas, ua no roob nrog hav no. Kwv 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 dub nciab xwb. Tiag tiag ces kuv twb xav mus nrog lawv ua zog tab sis lawv tsis yuav kuv, rau qhov tias kuv tsis txawj ua li lawv ua thiab kuv ho tsis yog lawv li phooj ywg thiab, ces lawv tsis yuav kuv ces kuv thiaj nyob thaij lawv xwb. Yog lawv yuav no thiaj kuv mus nrog lawv ua thiab, tab sis lawv tsis yuav kuv ces cia kuv thaij lawv rau nej peb cov Hmoob txhua txhua leej txhua tus tau saib xwb na. Yog tias leej twg nkag los rau kuv tshooj no ces thiaj pom na, twg tsis nkag los ces tsis pom na. Lub neej ua noj ua haus, lub neej cog, kos tsw ha, tsis yog kos tsw ha, kos yaj ywm na. Khwv tas tas thiab. Zaum ua khoom ua xwb ne. Tus tso los tso, ho tus ua li cas los ua li. Ntawm no nyob rau, yog kuv tsis qhia nej tsam pem nej tsis paub na, ntawm no nyob rau Cas Las Tas na, Amphawm Plab Plab na. No yog qhov puag pem tij laug Xab lawv lub zos na. Tsis hais qhov twg li, tim tej tim los lawv yeej ua npeeg ntiag ne. Teb zaub teb ub teb no mas ntau li ntau xwb. Tas tas, ob tug faus no los faus ceev tas tas thiab lawm. Tib pliag tag nrho ib kab, tib pliag tag nrho ib kab na. Kuv coj nej los mus saib li no xwb na. Tus no tus fuv txoj kab na. Nyob sab ntau na tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij tsoom nkauj tsoom muam sawv daws uas nej caum kuv los txog rau thaum xaus no na. Kuv zoo siab ua nej tsaug, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub na. Sib yuav lawm thov kom tau me ntxhais thiab me tub, kom muaj tub muaj ki, kom puv vaj puv tsev. Es ua nej tsaug ntau uas nej los caum kuv me tub ntsuag channel na. Yog li ntawd ua nej tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na.